Ekj well vondoag een bät räden von dän Kjennich David un wuarom hee wia een Maun no Gott sien eejnet Hoat. Wäajen, wan wie dän sien Läwen velenjd kjikjen, dan dis Maun haft väle Fäla jemoakt. Un doch sajcht de Schreft, daut wia een Maun, waut no Gott sien eejnet Hoat no wia. Wan jie june Bibeln han, dan openen 2. Samuel, daut 24. Kapitel. Wie woaren doa mea Varschen äwagonen. Mie es et emma sea oppfaulent, wan ekj kjikjen doo, no soone, waut ver ons jegonen sent, wan wie kjennen trigjkjikjen, om to seenen, waut see han fa een Läwen jefieet, veleicht waut see han rajcht jedonen, waut see han orrajcht jedonen, un woo see han sikj met Gott veseent, woo dee dit han kunt foadich moaken, woo see han kunt Deena sennen, mau rajcht wan see fälahauftje Menschen wieren. Un een groota Poat doavon, waut mie freien deit doavon, es, daut wiest ons emma wada, daut Gott, dee velangt nich, daut wie motten perfekt sennen. Dee velangt nich, daut hee ons woat brucken, bloos wan wie ieescht woaren perfekt sennen, oba daut hee ons kaun brucken, mau rajcht wan wie fälahauftich sent. Wan wie Fäla moaken, un wie doonen jlikj aula väle Fäla moaken. Soo, ekj well waut von David siene Fäla äwagonen, waut hee haft jemoakt. Un tiedwies schient sikj soo, aus hee ieescht Kjennich wia, aus daut ieescht aula bat doa wia, daut hee doa rejieren deed aus Kjennich. Tiedwies haud hee too väl Tiet aun siene Henj, dee muak sikj nich drock met de Dinja, waut Gott wull han, waut hee sull doonen. Un dan kjrieech hee sikj selfst foaken em Trubbel nenn. Eent von de Dinja, wua hee sikj em Trubbel nenn kjrieen deed, wia, aus hee opp eemol foll am bie, un ekj jleew, dit wia, wäajen hee haud too väl Tiet aun siene Henj, opp eemol foll am daut bie, ekj well mol aule Menschen loten talen. Daut wia nich siene Sach to doonen, wäajen wan eena sikj opp veloten deed, opp woo väl Menschen hee jetalt haud, un nu wudd hee kjennen veleicht siene Confidence han aun de Menschen, waut hinja am wieren, woo väl Persoonen hee äwa rejieren deed, woo väl Soldoten hee wudd kjennen han un soo wieda. Un daut wia nich fa am to weeten, hee sull sikj opp Gott vetruen. Un nu wia opp eemol kjeem am daut aun, hee wull dee loten talen. Un mau rajcht uk, aus hee dise Idee kjrieech, daut hee dit wull doonen, sien gaunz ieeschta Soldot, Joab, dee säd, dit es nich eene sea goode Idee, du wurscht et nich sellen doonen. Un hee säd, no, daut wia goot, hoolt dee. Un hee un siene Grupp, dee jinjen dan rom talen. Un daut dieed meist krakjt 10 Moonat, bat see rom, de gaunze Omjäajent rom kjeemen toom aules talen. Soo, dee deeden daut aules, ekj jleew, von Staut no Staut, Ranch bie Ranch. Un dan fungen see aun to talen. Soo, 2. Samuel 24, daut bie de 9. Varsch, wua wie aunfangen to läsen. Ekj well hia waut Varschen äwagonen. Un mien Plon es hia met, daut wie kjennen seenen, daut dis Kjennich wia een Maun, waut Fäla moaken deed, daut wia een Maun, waut nich perfekt wia, un doch Gott nand am een Maun no sien eejnet Hoat no. Un doa woa wie bie enj met seenen, wuarom dit noch passieren kaun. Soo, de 9. Varsch en 2. Samuel 24 sajcht: Un Joab jeef dän Kjennich disen Berecht. Dit wia ieescht ausjetalt haud, wan hee trigjkjeem, jeef hee am disen Berecht. En Israel wieren 800.000 Mana, dee en de Armee deenen kunnen, en siene Armee. Un en Juda wieren noch eemol 500.000. Soo, hee haud hia 1.300.000 Mana, waut en dän aula wieren, waut see kunnen deenen en siene Armee. Un dan aus David daut Volkj ieescht jetalt haud, ploagd am sien Jewessen. De Schwinse frajcht wia opp eemol, dan wort hee aun, waut hee haud jedonen, daut et orrajcht wia. Dan ploagd am sien Jewessen un David säd to dän Herrn: Ekj hab eene groote Sind jedonen en dit. Un nu bäd ekj, Herr, nemm mie miene Schult auf. Ekj sie sea onbedocht jewast. David haud eenen Profeet, Gad, von däm hee goode Ensecht kjrieech. Un Gad kjeem no däm dän näakjsten Morjes, kjeem dän näakjsten Morjes no David opp, aus David oppjestonen wia, met een Wuat von dän Herrn un säd. Soo, soo schwind aus David hia daut aunseenen, daut hee haud jedonen wia orrajcht, hee prachad Gott, woascht mie daut to goot hoolen. Un fuaz dän näakjsten Morjes, aus dit passieed, dan kjeem fuaz dise Profeet. Un daut es waut Gott am jesajcht haud, dän Profeet. Säd: Go, saj David, hee kaun von dree Dinja wälen, woo ekj doonen saul. Waut ekj doonen saul. Un Gad jinkj no David un hilt am dee väa. Sellen doa 3 Joa Hungaschnoot komen? Ooda daut dee 3 Moonat ver dienen Fient flichten motst? Ooda eene schlemme, dreedoagsche wankende Krankheit? Denkj die daut derch un saj mie, waut fa eene Auntwuat ekj däm Herrn, dee mie jeschekjt haft, jäwen saul. Soo, hia kjeem de fuaz dän näakjsten Dach kjeem hee aun, hee kunn sikj wälen von dree Dinja. Woo woascht du bestroft sennen? Du weetst, du hast orrajcht jedonen, du best no mie jekomen, sajcht, ekj saul die to goot hoolen. Von waut von dise dree Dinja woascht du die wälen, waut du nu saust bestroft sennen? Eene Hungaschnoot? Ooda daut siene Fiend am wudden kjennen äwanämen, hee wudd von däm motten wajchflieen ooda wajchrannen ooda soo. Ooda daut doa wudd eene kranke, wankende Krankheit komen. Un saul hee sikj schwind wälen, waut von dise dree hee well oppnämen. Un dan woat dise Profeet trigjkomen un sajen. Dan sajcht hee en dän 14. Varsch: Un David säd to Gad: Dit es eene schlemme Sach, oba lot mie nich en Menschenhenj faulen. Lot Gott leewa met siene Haunt opp mie komen, wiels hee es jenstig. Un de Herr, dee schekjt dän Morjen eene schlemme, wankende Krankheit opp Israel, dee fa eene bestemde Tiet uthilt. Un daut gaunze Launt von Dan bat Beerscheba storwen doa Menschen, 70.000 aules toop. Dan, aus de Herr sien Enjel reed wia, de Krankheit opp Jerusalem to brinjen, kjrieech de Herr doa eene aundre Jedanken äwa. Un hee säd to dän Enjel, dee de Doodes brocht: Nu hia opp, dit es jenuach. De Enjel, dee wia bat dän Droschplauz bie Arauna, dän Jebusita. Dis Arauna wia een Mensch, waut een Plauz Launt haud, wua see emma droschen deeden. Sajcht hee: Un David sach dän Enjel, wan hee de Krankheit opp daut Volkj brocht, un David säd toom Herrn: Ekj hab jesindicht. Ekj hab orrajcht jedonen. Lot dän Schoden leewa opp mie un miene Famielje komen un nich opp dise onschuldje Menschen. Soo David, dee sach daut aun, hee schlemd Gott leewa, daut hee selfst bestroft kjrieech enne Städ sest wäa, sent waut onschuldich wieren doatoo. Am deed de Sind leet. Hee, een bät aus, am wia daut soo leet, aus wan wäa jestorwen es, daut soone Wee es, un hee kjrieech, wan eena wäa mott begrowen ooda soo, like, daut, een bät met däm vejlikjt, daut am deed daut soo wee, waut hee jedonen haud, hee säd: Ekj hab jesindicht, stroft mie. Doo mie daut aun. Enne Städ daut daut gaunze Launt daut sull kjrieen. Hee stunt doatoo, daut hee jesindicht haud. Un hee kunn daut vestonen, daut waut du jeseit hast, motst du arnten. Krakjt aus wan wie bestopt waut seien, wan wie Korn seien, dan kjemt Korn opp. Un hee kunn daut vestonen, hee haud hia jesindicht un hee must jestroft kjrieen. Hee prachad bloos: Lot daut leewa opp mie komen, enne Städ opp daut gaunze Volkj. Soo, hee haud hia waut Grootet jedonen un hee kjrieech Bestrof doafäa. De näakjste, wua wie dreien, nu wada noch en 2. Samuel bliewen, bloos trigj no daut 11. Kapitel gonen. Un hia kjenn wie seenen, wada nich daut, daut dis Kjennich, daut daut soon Maun wia, waut krakjt siene Jedanken haud aus Gott, waut krakjt soo sienen Senn haud, wiels hee muak mearemol Fäla. De tweede, waut ekj hia well äwagonen, es, woo hee sikj dise Fru haud hanjenomen, waut am nich jehieren deed. Soo, nu sent dee, wia wada krakjt soone Tiet, wua hee jlikj too väl Tiet aun siene Henj haud. Un dan sach ekj, aus hee nu Meddach von siene Benkj oppstonen deed. Soo, mie haft sikj daut, haft veleicht Meddachschlop jehoolen ooda waut, hee haft sikj nich drock jemoakt. Dit wia em Farjoa. Un dan sach ekj, em Farjoa wia de Tiet, wua de Kjennichs äare Armee rutschekjen deeden, toom mea aunnämen ooda veleicht toom aundre aufwäaren, daut dee nich Äten sullen komen holen. Oba dit wia de Tiet em Joa, wua see jeweenlich äare Armee rutschekjen deeden. Oba hee bleef tus. Un om Nomeddach, aus hee von siene Benkj oppstonen deed, wua hee, mie haft sikj soo, haft veleicht Meddachschlop jehoolen, ekj weet nich, waut dee waut haud jedonen, oba. Un dan, aus hee kjikjt, dan sitt hee dise Fru doa. Un am jefelt daut, waut hee doa seenen deed, un dan schekjt hee wäm, dee saul äa no am brinjen. Un haft hee äa doa, un äa Maun es em Kjrich, wua wua David siene gaunze Armee fighten deed, dise Fru äa Maun es doa uk. Soo hee nemt een aundren Maun siene Fru to sikj. Un dan meist waut kjemt dee trigj un lat de Fru daut weeten, daut see met een Kjlienet es. Soo, 2. Samuel 11, woa wie bie de 5. Varsch doa aunfangen. Sajcht hee: Nich väl lota wist de Fru, daut see schwanga wia, un see leet däm Kjennich David weeten, daut see een Kjlienet haben sull. Dan schekjt David eene Norecht no Joab, daut wia de Väastaul, waut fa siene Armee wia, daut Uria, daut wia de Fru äa Maun, de Hetita, no am komen sull. Un Joab schekjt Uria no am. Aus Uria dan no David kjeem, fruach David am, woo Joab un de Armee daut jinkj un woo de Kaumf jinkj. Dan säd David to Uria: Nu go no dien Hus, wausch die tus de Feet. Un Uria jinkj ut däm Palaust rut, un see druagen am em Jeschenkj vom Kjennich hinjaraun. Soo David wull hia jieren han, hee sull no Hus gonen no siene Fru, un veleicht, wan hee doa bie siene Fru wia, wudd daut soo loten, aus wia sien Kjint, dan wudden see nich aunwoaren, daut de Fru schwanga wia von am. Dan sajcht hee, Uria jinkj rut un bleef ver däm Palaust met dän Kjennich siene Aunjestalde to Nacht. Hee jinkj nich no Hus. Un aus see David dan säden, daut Uria nich wia no sien Hus jegonen, säd David to am: Du best een Stoot wajch jewast, wuarom jeist du nich no Hus? Un Uria, dee säd toom Kjennich: De Kjist en Israel un Juda bliewen en een Zelt. Un mien Kommandant Joab un siene Mana, aula bliewen, dee bliewen opp de Stap, opp opne Stap. Woo kaun ekj dan noch no mien Hus gonen un doa äten un drinkjen un met miene Fru toop schlopen? Soo secha aus du läfst un diene Seel läft, woa ekj soont nich doonen. Un David säd to am: Bliew vondoag noch hia, un morjen kaust du trigjgonen. Soo bleef Uria dan dän Dach en Jerusalem. Dän näakjsten Dach kjrieech David Uria met am to äten. Un David eet un drunk met am, bat hee am ieescht bedrunken haud. Oba dee Nacht jinkj Uria un schleep opp siene jewande Städ met de Aunjestalde un jinkj nich bat sien Hus. Soo David proowd hia mearere Mol daut soo to kjrieen, daut dee sull no Hus gonen, siene Fru, daut daut nich sull vondoag komen, waut hee jedonen haud. Noch soo wiet hieet sikj dit nich soo aun, aus een Maun, waut no Gott sien ieejnet Hoat no wia. Hee haud jesindicht, hee haud een aundren Maun siene Fru jenomen, un nu proowd hee daut noch to vestäakjen, wan hee wist gaunz jeneiw, daut wudd nu vondoag komen, wan dis Maun nich wudd no Hus komen, wan hee wudd een Kjlienet han, un dee wia em Kjrich jewast, nich mea tus jewast, dan wisten see, daut wudd sest waut sennen. Soo, hee proowd daut hia to vestäakjen, un hia sikj hee sajen, dis Maun, waut fa am en de Armee kjrieen deed, haud em disen Stekj een bätren Charakta aus waut David haud. David proowd to vestäakjen. Un dis Maun, dee säd: Aul miene Metoabeida, aul de aundre Soldoten, dee kjennen nich no Hus komen. Woo wudd ekj daut dan? Lot daut nich passieren, daut ekj nu wudd soo waut doonen, waut de aundre aula nich kjennen. Ekj woa met an toop, soo lang bat dit es äwa, un wie kjennen aula trigj no Hus komen. Wan hee haud eene Oabeit, hee wia aunjestalt, hee säd, hee wudd nich dit doonen, waut am aunjeboden wort. Dan sajcht hee en de 14. Varsch: Dän näakjsten Morjen schreef David een Breef no Joab un schekjt dän met Uria siene Haunt. Soo, hee jeef een Breef, daut een Soldot, waut hee selfst sull trigjbrinjen no dän Väasten, waut hee siene Armee deed väastonen. En dän Breef säd daut: Sat Uria gaunz väaraun, wua de Kaumf aum hechsten es, aum heetsten. Un dan trakj diene aundre Soldoten trigj, soo daut hee doot schlitt. Soo, nu moakt hee hia een Plon, daut wan dit passieren, wan daut werkjlich nich kaun passieren, daut hee daut ieescht haft wullt, säd hee, dan woa ekj dän doa no de Kjrich schekjen, daut hee gaunz väaschte mott gonen. Un dan de aundre Soldoten soogoa trigj trakjen, soo daut hee woat auleen sennen, daut dee jäajen aun woaren kjennen komen, om dee doot moaken. Un aus Joab rom de Staut wia, stald hee Uria opp de Städ, wua de Fient stoakj wia. Wäajen dis Maun deed krakjt waut David von am velangd, de Väaste. Un de Mana von de Staut kjeemen rut un kjamften jäajen Joab un siene Mana. Un eenje von David siene Mana worden dootjeschloagen un Uria de Hitit wort uk dootjeschloagen. Dan schekjt Joab eene Norecht no David, woo aules un dän Kaumf jegonen haud. Joab säd to däm, waut de Norecht brocht: Wan du dän Kjennich ieescht aules von dän Kaumf jesajcht hast, un wan de Kjennich dän veläajen es, un to die sajcht: Wuarom jinkj jie soo dicht aun de Staut naun? Wist jie nich, daut dee von de Mea scheeten wudden? Sajcht hee: Wäa schluach mol Abimelech? Ekj weet hia waut to froagen, waut ekj nich, oba hia räden see nu von, woo aules krakjt passieet wia, woo dee am hauden doa aunjenomen, David proowd sikj hia noch soo to rowen. Oh, wuarom wudd jie dan sennen no dän Stekj jegonen, daut doa daut stoakjste wia, soo daut daut noch wada soo loten es, wan hee nuscht met to doonen haud. Un dan waut de Varsch lota, de 25. Varsch. En de 26. Varsch, aus et, sajcht hee, aus Uria siene Fru daut hieed, daut äa Maun jestorwen wia, truad see eene Tiet fa am. Un dan, aus de Tiet fa daut Truren äwa wia, schekjt David wäm no ar un leet ar no sien Hus komen. Un see wort siene Fru. Un see haud met de Tiet een kjlienet Jungkje. Däm Harn oba jefoll daut nich, waut David jedonen haud. Hia haft hee aule Sorten derchenaunda proowt to doonen met dit. Ieescht daut proowen to vestäakjen, waut hee jedonen haud. Aus hee ar haud jehaut, un schekjt hee dee trigj no Hus. Un dan aus aunwort, daut see schwanga wia, proowd hee daut to vestäakjen, met äa Maun sull komen, schwind met ar toop sennen, soo daut daut sull loten, daut wia sient. Un aus daut nich schauft, dan leet hee äa Maun doot moaken. Daut wia eene gaunze berädne Sach, daut dit sull passieren. Un aus hee dan ieescht de Norecht haud, daut dis Maun werkjlich wia doot jemoakt worden, dan säd hee: Okay, nu haft de Fru een Stekj jetruat, nu brinjt ar häa, nu woat et miene Fru sennen. Soo, dise gaunze Sach, daut wia eene sea, sea schlajchte Sach. Un hia haud hee sikj jescheit met vesindicht. Un daut Jungkje, waut doavon kjeem, daut must stoawen doaderch. Daut wia eent von de Strofen, waut hee begonen deed. Oba hia wia noch mea Dinja, waut hee begonen deed. Oba wan wie dise Jeschicht met de Velenj kjikjen, daut ieescht haft hee de Menschen jetalt, aus hee nich sull. Wäajen nu funk hee sikj aun opp to veloten opp sien Kjennichrikj un woo groot daut wia un woo väl Mana hee unja sikj haud. Un enne Städ daut Gott wudd fa an bewoaren. Hee haft waut Soldoten, eent von de Soldoten, ekj hab sienen Nomen hia nich doljeschräwen, oba hee haud met sien Schwieet 8000 Mana doot jemoakt. Un aus ekj jrod soo denkj, daut es nich mol mäajlich. Eene Persoon soo väl kaun aunrechten. Doawäajen, woo väl Mana Israel haud, unja David sien Kjennichrikj wieren, daut haud nuscht met to doonen met woo groot see wieren, woo sea see kunnen kjrieen jäajen aundre. Gott jeef an de Krauft daut to doonen. Un David proowd daut nu soo auntokjrieen, daut hee wist, woo väl dee wieren, soo daut hee wist, woo stoakj see wieren. Oba daut haud nuscht doamet to doonen. Un daut es waut hee, wäajen waut daut eene groote Sind wia, hee veleet sikj nich mea opp Gott, nu well hee sikj opp siene ieejne Macht ooda siene ieejne Menschen to veloten. Un doawäajen kjrieech hee doa jestroft. Un hia nu, I mean, wie kjennen aule dise Jeschicht velenjd kjikjen, woo hee dise Fru neem, daut ieescht wia daut oajch, daut hee Jan trigjroopen deed von Kjrich un am doa proowd to bedrinkjen loten, ooda daut hee gaunz bedrunken wia, un dan am no Hus schekjen, daut hee dit aula wudd kjennen vestäakjen. Daut wia oajch, un daut hee am schekjen deed, daut see am doa wudden doot moaken em Kjrich, daut wia oajch. Un daut hee sikj de Fru lota neem, daut wia bloos een groota Kaumf voll Oajch, waut hee haud jedonen, nich? Wia daut aule Sorten, waut hee haud oajch jedonen. Un doavon wie läsen dan, Gott sajcht: "Hia es een Maun no mien ieejnet Hoat." Wie haben kjikjt, woo es daut mäajlich? Veleicht kjikj wie foaken ons ieejnet Läwen velenjen un sajen: "De Dinja, waut ekj begonen hab, woo kaun ekj Gott deenen?" Ekj hab soo väl Dinja beläft, un wan wie läsen dan, waut David beläft haft, hee haft väl Dinja beläft. Väl Dinja, waut hee haft oajch jedonen. Un doch, Gott, dee brukt am en groote Wäaj. Oba hia wia een grootet Dinkj, wan hee sajcht, David wia Gott sien ieejnet Hoat no. Wan wie en dän 51. Psalm dreien, hia läsen wie een bät, woo David aun sikj selfst kjamfen deed, wuarom wie kjennen sajen, daut hee een Maun wia no Gott sien ieejnet Hoat no. Soo, wan jie wellen dreien no dän ieeschten, 51. Psalm, ekj well daut met äwaläsen, wäajen hia kjenn wie seenen, waut David sien Hoat wia. Wie kjennen seenen, aus hee sikj nich aun de Oabeit stalen deed, wan hee too väl Tiet haud aun siene Henj, dan rand hee sikj selfst em Trubbel nenn. Oba wan hee aun de Oabeit wia un deed, waut Gott von am velangen deed, dan haft hee väle goode Dinja jedonen. Soo, de 51. Psalm sajcht, eent von David siene Psalmen väatosinjen. Daut haft hee em rajcht een Leet jemoakt. Sajcht, jeschräwen, aus de Profeet Natan no am kjeem, aus hee sikj met Bathsheba aufjejäft haud. Soo, daut schrift hee no däm, waut dis Profeet no am kjeem un säd, waut du jedonen hast, es oajch, un daut Gott doa nich tofräd met wia. Un de dredde Varsch sajcht, dit es waut David hia dan sajen deit, fa daut sajcht hee: Gott, lot diene Jnod äwa mie soo groot sennen, aus diene truhoatje Leew es. Doano aus dien Jaummahoat groot es, reinich mie von miene Sind. Wan hee hia soo, schient sikj soo, hee kjemt hia to Kloaheit en sien Senn, daut opp eemol wacht hee opp, soo to sajen, waut hee hia jedonen haft. Un dan fangt hee hia aun, Gott to prachen, daut hee am saul Jnod jäwen un am saul reinjen. Sajcht hee: Wausch mie ut däm Grunt, daut ekj nich oajch go, un reinich mie von miene Sind. Ekj see miene Veschuldjunk aun, un miene Sind steit emma ver mie. Jäajen die un eensich die hab ekj jesindicht un dit Beeset jedonen. Du hast daut aula jeseenen. Du best doaraun rajcht, waut du sajchst, un deist jerajcht rechten. De Sind, dee en mie wia, aus ekj em Muttalief aunseid, ooda de Sind, dee wia en mie, aus ekj em Muttalief aunseid, un wia en mie, aus ekj jebuaren wia. Secha velangst du ennalich oprechtich to sennen, un dise Weisheit moakst du mie deep em Hoaten kloa. Reinich mie met Isop, dan woa ekj rein sennen. Wausch mie, dan woa ekj witta sennen aus Schnee. Daut ekj mie kaun freien un froo sennen, daut mien vebroakna Kjarpa sikj wada freien kaun. Daut es hia sien vebroakna Kjarpa, hee es hia gaunz, gaunz twei, hee steit daut rein gaunz aun, du weetst krakjt, waut ekj jedonen hab. Du saust mie rein moaken, ekj well fa die rajcht doonen. Ekj well han, du saust mie soo rein moaken, daut ekj kaun opp dän Wajch komen, waut du fa mie jesat hast. Un hee sajcht: Reinich mie, daut ekj wada kaun soo witt sennen aus Schnee, daut mien vebroakna Kjarpa, daut es hia, hee es gaunz twei äwa waut hee jedonen haft. Hee sitt daut aun un es daut sea leet. Sajcht: Kjikj wajch, daut du miene Sind nich sitst. Wasch aul daut Beeset ut mie rut. Schauf en mie een reinet Hoat, o Gott, un jeff mie eenen nieen, fauststonenden Jeist. Steet mie nich ut diene Jäajenwoat, un nemm mie dienen Heiljen Jeist nich wajch. Doo mie de Freid en diene Radunk wada häastalen, un jeff mie eenen Jeist, dee die jehorchen well. Dan woa ekj de Äwaträda dienen Wajch lieren. Un Sinda woaren sikj no die dreien. Moak mie von mienen Blootschulden frie, o Gott, du, mien Gott un Heilaunt, dan ekj woa von diene Jerajchtichkjeit sinjen. Von diene Jerajchtichkjeit sinjen. O Herr, bewäaj miene Leppen, dan woat mien Mul die ieren un lowen. Du hast kjeen Jefaulen opp Opfa ooda Brauntopfa, sest wudd ekj die dee brinjen. David kunn hia aunseenen, hee wudd mau kunt aule Sorten Opfa väabrinjen, waut de Sind sullen bedakjen un soo wieda to dee Tiet. Oba hee sajcht: Ekj weet goot, du hast kjeen Jefaulen aun dit. Moak mien Hoat rein, daut ekj nich mea darf jäajen die sindjen. Moak miene Leppen rein, daut ekj nich bruk irjentwaut räden, waut die nich jefaulen deit. Hee sajcht: Wan die dit jefaulen, daut ekj die Opfa brinjen, dan wudd ekj daut aul jedonen haben. Daut Opfa, daut Gott jefelt, es een jebroakna Jeist. Un fa een jenstet jebroaknet Hoat woascht du, o Gott, nich veachten. Wan du, hee sajcht, een jebroaknet Hoat, een voll jenstet jebroaknet Hoat woascht du nich veachten. Wan du woascht no Gott komen met een jebroaknet Hoat, diene Sind aunseenen, die daut werkjlich von Hoaten leet es, daut du soo woascht aus David deed, hee sajcht, Gott woat die nich wajchsteeten. Hee woat daut aunnämen. Wan een jebroaknet Hoat es, waut hee well. En Aposteljeschicht 13:22 sajcht hee, aus hee Saul wajchjenomen haud, muak hee David toom Kjennich, dän hee daut Zeichnis jeef un säd: Ekj hab en David, Isai sien Sän, opp Enjelsch heet et Jesse sien Sän, een Maun no mien ieejnet Hoaten jefungen, dee aules doonen woat, waut ekj haben well. Wan wie bloos David sien Läwen velenjd kjikjen, dan es daut nich soo, daut hee aules jedonen haft, waut Gott jefaulen haft. Oba waut hee meent es, Sien Hoat es jebroaken äwa de Sind, waut Gott sien Hoat bräakjen deed. Nich daut hee nuscht von daut beläft haud, oba wan hee daut enwort, daut hee haud waut jedonen, am sien Hoat bruak doafäa un hee kjeem ver Gott un am wia daut schentlich soo leet, waut hee begonen haud. Un Gott, wan hee een jebroaknet Hoat seenen deit, hee nemt daut aun. Foaken ha wie Dinja begonen en ons Läwen, wie denkjen veleicht soo, wäajen waut ekj beläft ha, kaun Gott mie nich brucken. Wäajen waut ekj beläft ha, dit es too eene groote Sach, daut ekj nu aul nich mea kaun fa Gott, ekj kaun am nich deenen opp irjent een Wajch. Un wan wie kjikjen dan een bät velenjd, woo David hia deed, dee haft mearere Dinja oajch jedonen. Un waut sea groote Dinja haft oajch jedonen. Wan wie aundre Leida velenjd kjikjen dan, soo aus Moses un Noah un Abraham un Isaak un Jakob un dee aula, daut sent aules groote Leida, waut wie enne Schreft kjennen von läsen. Un Gott brukt een groote Wäaj, mau rajcht en de Tiet, waut see groote Fäla moaken deeden. Gott es nich nieschierich no, daut wie am emma Opfa brinjen doonen wäajen Dinja. Hee es nieschierich, woo ons Hoat enjestalt es fa am. Nich to sajen, wie kjennen woll Fäla moaken, oba wan du een Fäla jemoakt hast, kjemst du ver Gott met een jebroaknet Hoat. Soo aus David hia deed, daut wie läsen kjennen en 1. Johanes 1 Varsch 9, aus hee dän, rät sea von waut David hia deed en dän Psalm. Hee sajcht, wan du diene Sinden bekjanen woascht, Gott es tru un jerajcht un hee woat die de Sinden vejäwen un die rein moaken von aule Onjerajchtichkjeit. Waut hee velangt, daut es, daut wie no am komen, daut wie enseenen, daut wie werkjlich toostonen. Nich sajen, ekj deed dit, wiels dise Persoon haud mie dit aunjedonen. Ooda ekj deed veleicht soo to miene Fru, wäajen see deed ieescht soo to mie. Ooda ekj deed soo to mienen Maun, wäajen hee deed ieescht dit. Ooda de Kjinja, ooda Oabeit, ooda aundre Menschen. Un dan woat et dan aus, en jieda Famielje, ooda en jieda Relationship, waut du hast, du hast kjeen Vejäwen un sajen, dee deed mie ieescht soo, nu deed ekj uk. Wan wie doa met velenjd kjikjen, dan hieet sikj mie rajcht kjinjrich. Oba ekj deed dän doonen, wäajen hee deed mie. Nä, een bät soo ha wie daut aus groote Menschen uk, wan wie sajen, oh, ekj well nich soo haben, wan dee nich haud. Gott es nich nieschierich, no wäm wie wellen de Schult jäwen. Gott es nieschierich, kjemst du met een jebroaknet Hoat no mie. Wan du met een jebroaknet Hoat no am komen deist, dan woat hee die aunnämen. Wan ekj bloos met mien ieejnet Läwen velenjd kjikj, dan ekj ha väle Fäla jemoakt uk. Un ekj wudd kjennen aule oppräajen, wan ekj wull, oba waut von de Schämen veleicht to sajen, mau rajcht to sajen. Wäajen, ekj feel mie soo, ekj wia de, to dee Tiet, ekj feel mie soo, ekj haud Dinja too oajch jemoakt, ekj wudd kjeenmol kjennen een Deena sennen. Wäajen mie feeld sikj soo, Gott, dee deed mie trakjen, oba ekj docht soo, dit woa ekj nich kjennen doonen, wäajen ekj haud dit, daut un jant jedonen. Un aus ekj doa enseenen deed, daut Gott am dee Dinja deed to goot hoolen, wan hee werkjlich no am brinjen deed, ekj säd to am, wan du mie kaust fa irjentwaut brucken, ekj sie wellich to deenen. Ekj kaun nich sajen, waut ekj kaun doonen, oba wan doa irjentwaut es, waut ekj kaun doonen fa am, ekj säd, bruck mie, hia sie ekj. Un mie rajcht, wan ekj uk selfst mie veleicht selfst nich wudd han jestalt, wan ekj selfst han jedocht, dise Persoon wudd nich wieedich sennen, ooda waut jie wellen sajen. Wan Gott die sitt aunkomen, jebroaknet Hoat, daut die daut werkjlich soo leet es äwa diene Sind, hee woat die trajchtstalen. Nich to sajen, du woascht nich derch gonen. David, dee jinkj väl Dinja derch, väl Schoden, waut hee must beläwen, wäajen waut hee deed. Oba wan du met soon jebroaknet Hoat aunkomen deist, wan du uk woascht eene Tiet han veleicht von Strof, oba Gott woat die opprechten un die brucken en Wäaj, waut du never hast kunt denkjen. Hee sajcht to ons en Matäus 11, Varsch 25 derch 30. Sajcht, doarom säd Jesus: Voda un Herr äwa Himmel un Ieed, ekj dank die, daut du dit fa de Weise un Jelieede jeheem jehoolen hast un hast de kjliene Kjinja dit openboat. Jo, Voda, dit es soo, aus die daut jefoll. Aules, waut ekj ha, es mie vom Voda jejäft worden. Un dän Sän kjant sest kjeena aus de Voda, un de Voda kjant sest kjeena aus dän Sän. Aus de Sän. Un wäm de Sän daut openboaren well. Soo, du kaust dän Voda nich kjanen, buta de Sän die daut openboaren. Dan sajcht hee, Matäus 11, Varsch 28: Komt aula no mie. Hia sajcht hee, bloos däm, wäm hee daut openboaren well, kaun komen. Bloos däm, wäm hee well trakjen. Bloos dee kaun komen, dän Voda kjanen. Un dan sajcht Jesus: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Un dan, waut du beläft hast en dien Läwen, un dan, woo oajch daut es jewast, Gott, dee kaun die trajchtstalen. Nich to sajen, hee woat nich irjentwoo loten tokomen, soo aus hee hia to David deed. Nich sajen, daut du nich woascht motten daut arnten, waut du jeseit hast. Wan du opp Sind arnten deist, dan woascht du daut uk, wan du daut Sind seien deist, dan woascht du daut uk arnten motten. Daut es bloos waut et schaufen deit. Nich to sajen, daut du nuscht woascht begonen brucken. Oba wan du dit no Jesus komen deist, daut hee sajen, daut hee woat die Ru jäwen. Hee sajcht, aul dee. Ekj hia een Maun säd, jo, ekj weet, daut es fa die es et goot. Ekj weet, daut schauft fa die. Oba ekj hab et to oajch jemoakt, fa mie es daut nich, wäajen ekj kaun nich. Gott woat mie dit nich kjennen to goot hoolen, wäajen ekj hab et to oajch jemoakt. Wan du soone Jedanken aus dit hast, wuarom jleefst du, best du soo special, daut Gott nich mol kaun die de Sind to goot hoolen? Wäa jleefst du, best du, daut Gott sien Sän, waut es jekomen, opp dän Kjriez jestorwen, soo aus wie verjen Weekend deeden, hia soo celebrating daut Stelle Friedach en Oostren, wua hee wia jestorwen un wada oppjestonen. Wuarom wurscht du jleewen, daut du soo special wieescht, daut Gott sien Sän nich kunn diene Sinden to goot hoolen? Jleewen wie dan doamet, daut Gott haft et nich gaunz derchjedocht? Jo, daut es veleicht goot fa väle, oba fa mie nich. Rieekjt ons Gott, wan wie sajen, haft aules jemoakt, mie un die un de Welt un de Himmel un de Stiernen un aules, waut wie kjennen ons beseenen, waut em Mäa es ooda opp de Ieed, rein aules haft hee jemoakt, bloos met een Sajen, bie däm wudd et nich gaunz wiet jenuach rieekjen, om to sajen, ekj woa et moaken, daut aule unja disen Bloot kjennen jereinicht woaren. Daut es mea, waut wie doamet sajen, wan wie sajen, ekj hab et to oajch jemoakt, dan doamet sajchst du, Gott rieekjt et nich wiet jenuach, om daut fa mie uk moaken. Ekj wudd mie wenschen, daut kjeena siene Jedanken soo wudd haben, oba eena weet, dee sent waut, dee jleewen, äare Sind sent too groot jewast. Oba dan mott wie vestonen kjennen, daut bloos dee, wäm Jesus well, woat hee daut openboaren. Un dan sajcht hee, komt aula. Komt aula to mie, waut unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt sent. Dan sajcht hee, ekj woa junt Ru jäwen. Nich to sajen, daut jie nich woaren Dinja brucken derchgonen, oba de Ru, waut hee junt jäwen deit, wan jie kjennen, met daut, waut jie dit kjennen derchgonen, waut emma junt dan passieren deit em Läwen, daut es goot ooda schlajcht, met daut, waut hee junt jäwen deit, waut jie dit kjennen foadich moaken. Daut sajcht, lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Wan wie David sien Läwen velenjd kjikjen, dan, dee haft daut väl to oajch jemoakt. Hee haud jedocht, een aundra Maun siene Fru jenomen, daut proowt to vestäakjen, een Maun loten doot moaken, daut proowt to vestäakjen, dan siene Fru hanjenomen, soo daut hee dee kunn fa sikj selfst han, un daut aula proowt to doonen, soo daut daut sull vestäakjen sennen. Un jrod soo, wan wie hia wäm en de Medd hauden, waut ons dit beläft haud, wie wudden sajen, jo, dee Persoon haft veleicht to oajch jemoakt. Ooda dee Persoon wudd veleicht selfst sajen, dit hab ekj to oajch jemoakt. Oba wan du met een jebroaknet Hoat werkjlich ver Gott kjemst, daut es nich fa Menschen, daut dee sellen sajen, woo schlajcht die daut jeit, ooda woo, daut es nich om aundre Menschen daut bewiesen, oba wan du ver Gott kjemst met soon jebroaknet Hoat, hee woat die aunnämen. Hee haft jesajcht, hee wudd. Wan et nich soo wia, dan wudd hee ons nich beschräwen haben. Gott es nich een Läajna, waut en sien Wuat bennen es, daut es woa, doa kjenn wie ons gaunz opp veloten. Hee sajcht, komt aula no mie. Wan hee es saunftmootich un von Hoaten deemootich, un hee woat ons Ru jäwen fa onse Seelen. Wiels mien Joch, dee drekjt nich, un miene Laust es leicht. Daut es aula toop veleicht nich eene leichte Sach to beläwen, wan wie motten jäajen ons selfst kjamfen, ennalich, waut wie beläft haben, ooda waut wie jedonen haben veleicht. Wie motten doamet kjamfen, oba waut Gott jesajcht haft, es woa. Un hee sajcht, wan du diene Sinden bekjanen woascht, hee es tru un jerajcht un hee woat die daut vejäwen. Un hee woat die reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Foaken hab wie dan dän Aunsecht jehaut, dan, nu woa ekj dan aunfangen bäta. Un wan du bloos die selfst bäta proowen deist, daut schauft nich. Ekj jleew, wie haben veleicht aula beläft, aun eene Tiet ooda eene aundre, daut wan wie proowen, bäta to doonen ut ons selfst, wie faulen sea hastich kort doabie. Krakjt soo aus David, wan hee too väl Tiet nämen deed fa sikj selfst, wan hee jlikj aun Oabeit wia, dan funk hee hastich aun, ooda funk hee hastich ut, daut hee jerot en Sinden nenn. Foaken waut daut gaunz leichtste Wajch es, fa to bieejen, es, wan wie ons drock moaken met goode Dinja doonen, dan hab wie nich Tiet, om dän Fient loten ons komen drock moaken met enne Sind läwen. Nich to sajen, daut de Oabeit, waut wie doonen, ons noda no Gott brinjt, ooda daut hee een jratren Jefaulen haft opp ons, ooda daut de Oabeit ons ne Seelichkjeit brinjt deit. Oba wan wie fa Gott schaufen un drock sent aun siene Oabeit, dan hab wie nich aul dise Tiet toom gonen, soo aus David deed aul dise aundre Dinja aunrechten. Mien Velangen es, daut jieda eena, wan jie hia sent, ooda aum Livestream, ooda wua emma daut es, du toohorchen doonen, un sennen Haunt haft jana to euch jemoakt. Kjikj mol David sien Läwen velenjen. Wan wäa haud kunt to euch moaken, woo dan David jewast, dee haft väle Dinja jedonen. Un Gott sajcht, dit wia een Maun, waut no mien ieejnet Hoat no wia. Weet jie, wuarom dee sien Maun wia no sien Hoat no, wiels hee wia jebroaken äwa Sind. Hee proowd nich opp Näakjsten to schuwen, hee proowd nich, aus hee doa bennen wia, dan jo, hee proowd aule Sachen to vestäakjen un soo wieda. Oba aus hee ieescht aunseenen, waut hee jedonen haud, hee wia jebroaken un hee proowd nich to sajen, oh, dit ooda ekj well, dise Fru, dee bud sikj daut aum Dach, wua ekj uk fa han sull sennen. Hee schoof daut opp kjeenmol, hee säd, ekj hab jesindicht. Un hee jinkj nich un vetald aulem daut, waut hee jesindicht haud, un jesajcht, hey, nu es mie daut leet. Hee jinkj no Gott un hee säd, jäajen die hab ekj jesindicht. Doo du mie rein moaken. Gott, dee kaun sea väl doonen met mien Läwen un met dien Läwen, wan wie ons hanjäwen doonen en dän Wajch. Krakjt aus hee met David deed. Un hee well. Hee haft en jiedem eenen von ons hia opp dise Welt fa dise Tiet, fa eene Uasoak, jieda eena von ons. Un hee well han, daut wan waut em Stich es, daut wie met een jebroaknet Hoat aunkomen, soo daut hee ons kaun brucken. Hee well. Un dee woat uk, wan jie woaren hanjäwen doatoo. Gott, dee woat, dee well un dee woat junt dan uk brucken. Woo krakjt, daut es nich eent von ons, kjenn wie nich sajen, oba Gott, dee woat. Woa wie toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die un wie wellen die danken, Herr, fa wäa du best. Wie wellen die danken, Herr, daut wie emma wada kjennen seenen en dien Wuat, daut wan wie no die komen met een jebroaknet Hoat, wan wie no die komen, du woascht ons reinjen. Du woascht ons de Sind to goot hoolen. Du woascht ons opp dän rajchten Wajch stalen. Krakjt aus David sien Jebäd wia: Moak onse Hoaten rein, Herr. Moak onse Leppen rein, soo daut wie, wan wie räden, dan daut daut eene Ea es fa die. Moak ons Vestaunt rein, soo daut wie, wan wie opp Jedanken komen, waut emma daut mucht sennen, daut wie daut muchten doonen, die toom ieren, nich fa onse ieejne Sind tofräd to stalen. Voda, ekj froag, aus du wurscht jiedrem eenen von ons, aule waut toohorchen doonen, daut du ons wurscht em Hoat aunschieren un ons daut loten enseenen, aus doa irjentwaut onreinet en ons es, soo daut wie kjennen no die komen met een jebroaknet Hoat un die prachten, om to goot hoolen. Wie weeten daut, wan wie no die komen met een jebroaknet Hoat, du best wellich un du woascht doa uk waut aun doonen. Wie danken die doafäa, Herr. Wie danken die, daut wie daut emma wada kjennen enseenen, daut du hast nich perfekt Menschen jebrukt, oba du hast Menschen jebrukt, wäm de Sind leet es von Hoaten, un daut see dan no die komen om Reinjunk. Soo wie froagen, Herr, daut du ons wurscht uk, jiedrem eenen von ons, reinjen von bennen, soo daut doa waut von buten to seenen es, daut doa wudd eene Ea sennen fa die, ons gaunzet Läwen, soo aus wie vetalen, soo aus wie oabeiden, soo aus wie ons haundlen doonen en de Famielje, waut emma wie doonen, daut mucht eene Ea sennen fa die, un daut de Welt runtom aulewäajen kaun seenen, daut hia es eene Grupp Menschen, waut fa die läwen doonen, nich fa ons toom eene Ea, oba fa die. Soo daut de Menschen muchten seenen, onse Dinja muchten seenen un die lowen doafäa. Sajen: Hia haft Gott een Wunda jedonen. Nich daut de Menschen muchten jeloft woaren opp irjent een Wajch, oba daut aundre Menschen muchten enseenen un sajen: Hia haft Gott waut jedonen. Doa froag wie die om, Herr. Ekj dank die fa jiedrem eenen. Ekj froag, daut du an wurscht rikjlich säajnen derch dienen Jeist. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.